à Hermine. Si quelque jour ce livre, où ma pauvre âme en pleure, à la muse à compter ses plus chères douleurs, se trouvait sur vos mains, ouvrez-le. Sous le voile du symbole, à vos yeux se lèvera l'étoile, dont le culte dans mon cœur, culte unique et sacré, agrandi par l'épreuve et par l'âge épuré. Bien des jours ont passé depuis l'heure fatale, et béni où mon rêve en sa grâce idéale, sous votre aime apparu, où, troublé désormais, j'ai senti que mon cœur se tenait à jamais. Depuis, j'ai vainement lutté pour le reprendre. L'inaltérable feu couve encore sous la cendre de mes espoirs éteints et des jours révolus. De ces jours d'autrefois, ne vous souvient-il plus? Remontez-y sans crainte, et, comme un lac dans l'onde, réfléchis d'un ciel pur, la pureté profonde, d'un passé sans remords que j'appris à bénir, laissez flotter en vous le chaste souvenir. Il ne vous dira rien, rien que ne doive entendre, une âme au seul devoir s'immolant fier et tendre, qui, sous la main du sort, se taisant pour souffrir, de sa douleur du moins n'eut jamais à rougir, et qui, pour soi gardant sa peine et son mystère, en ses blancheurs de cygne a traversé la terre. Aujourd'hui que l'automne aux pensifs tièdeurs, a de l'âge en ma veine assoupi les ardeurs, que les rêves fiévreux où la raison s'oublie, ont fait place en mon âme à la mélancolie, des soleils déclinants, des espoirs envolés, comme un long crépuscule au front des bois voilés. Le souvenir lointain de ma saison torride verse un jour pâle et doux sur mon présent aride. Et d'un regard plus calme, embrassant le passé, je pèse en mon esprit le temps d'efforts lassés, ce monde où j'ai connu moins de fleurs que d'épines. Une voix, cependant, du sein de mes ruines, me dit: console-toi, du moins ton rêve pur ne t'aura pas trompé. Si ton ciel est obscur, porte plus haut les yeux. L'étoile inaccessible, emblème immaculé d'un amour impossible, brille toujours et verse à ton front attristé les tranquilles splendeurs de sa sérénité. Elle t'a tout donné, te donnant sa lumière. D'une idéale ardeur l'étincelle première te vint dans son rayon sur ton front descendu. À travers les erreurs où ton pied s'est perdu, elle a toujours, visible au-delà des orages, vers le bien et le beau ramené tes hommages. Symbole de l'amour, nom de la volupté, son empire sur toi, c'était sa pureté. Bénis donc l'être cher qui, de ton culte digne, a traversé tes jours dans ses blancheurs de cygne.